Үтүө күн буолуохтун. Күндү доҕоттор. Алта киһи көрөр диэн баар. Элбээн иһэллэр. Илин арый даҕаны бириэмэбитин кэтэһэбит. Манна манна бу эбии холбоноору көрөбүн. Илин сүдү уоскуйуҥ, холкутааҥ, олоххутун булан үчүгэйдик олоруҥ. Блин, арыйда улаханна хаҥарыам. Маннык буоллаҕына иһиллэр да. Иһиллэр да аҥаата. Иһиллэр. Сөп, чэ махтал. Этэҥҥэ буолуҥ, ускуйуҥ, холкутааҥ. Итини арааран кэбисэн. Манна биһигини кытта олорор буоллаҕыҥ дии. Ити төлөпүөҥҥүн арааран кэбис. Бу медитация медитация диэн буоллаҕына сахалыы чуолкайдык быһааран биэрдэххэ ол аата бу тас санааттан оноттон босхолонуу диэн. Ол аата билигин эһиги бу аҥардас камераны маныы олорбокко дьиҥ бэйэҕит туруккутугар киирэн бу биллэриллибитин курдук Москва бириэмэтинэн биэс чаас төрдөн биэс мүнүүтэҕэ дьон-сэргэ аан ийэ дойду үрдүнэн бука бары биир сырдык ыраас айар-тутар санааҕа киирэн уоскуйан, холкутаан, сымнаан, налыйан, ис тыыны уһугуннаран, тас санаа туругуттан арахсан, ис тыын туругар киирэн, ис куту уһугуннаран Билигин олорон эрэҥҥит дьэ бу бэйэҕит тулалыыр эйгэҕитин үчүгдүк өйдөөн көрүҥ. Ханнык хоско бааргытый, ханнык дьиэҕэ-уокка бааргытый, хайа сиргэ-уокка бааргытый, ону үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Ол аата сири-дойдуну кытта үчүгэйдик ситимнэһиҥ, өйгүтүнэн-санааҕытынан Мин билигин бу Хатырык нэһилиэгэр баарбын. Нам сиригэр Максим Кирович Аммосов төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар. Онтон олорон дьэ билигин бу аан ийэ дойдутааҕы улахан медитация кыттыһарбытыгар Элбэх дьон тугу гынабыт диэн ыйытар, ол иһин бары тэҥҥэ бииргэ барыаххайын диэн санааттан маннык холбоннум. Ол иһин дьэ уоскуйуҥ, холкутааҥ, эппитим курдук аан бастатан туран тулалыыр эйгэҕитин үчүгэйдик көрүҥ. Эргитин-уоккутун кытта үчүгэйдик ситимнэһиҥ. Күннээҕи үлэни-хамнаһы, кыһалҕаны бука барытын уоскутан, үмүрүтэн, Санааҕытын босхолоон, санааҕытын сымнатан, сырдатан, үчүгэйдик уоскуйан тэнийэн, холкутаан олоруҥ. Уонна бастаан дьэ баҕалыахпыт иннинэ үчүгэйдик. Били туругу уоскутар туһугар сымнаан биэриҥ. Манна билигин бу төһө даҕаны быһа эфир буоллар билигин ыйытыыларга хоруйдааһын игин буолбатах. Ол иһин буолан эн бу диэки кэлэн биэр маннык. Мен манна эмиэ дьонноохпун. Бары тэҥҥэ оҥоробут биһиги. Онно бу ыйытыыларга эн хоруйдааһын буолбатах. Уопсай медитация диэн буолар. Онон буоллаҕына итиннэ хас киһи кэлэн кыттыһара көстөр. Ону ыйытыылар игин биэрэ сатаамаҥ. Хаама сүрүнэ диэн буолла туруккутугар киирин. Үчүгэйдик. Дьэ Билигин 11 чаас 4-2 мүнүүтэ буолла. Вера хомус баар Дьэ, өссө тугу этэбин. Тулалыыр эйгэҕитин сүрдүйдээн көрүҥ. Сиргитин-уоккутун, бэйэ ханна бааргытын. Ол кэннэ эккити-иһиҥҥитин үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Хараххыты симэн кэбиһиҥ. Ол хараххыты симэн бараҥҥыт үчүгэйдик холкутук өрө тыыныҥ. Тыынарга буоллаҕына өрө күүркэйэн хаалбыт буолбатах. Ол аата быһыта, орута тыынан буолбатах. Тыыныыгыт аргыый аҕайдык ис-искититтэн холкутук, өрөһөҕө сымныырын курдук гына, тараһаҕыт ыытарын курдук гына, били алгыска этиллэрин курдук хайҕахтаах хара ыаргыт сымнаан, нохтоллоох тойо сүрэх хатарыллан, уоскуйан холкутан, эккити-иһиҥҥитин буор куккутун Ырдыгынан толорон. Төһө даҕаны бу аныгы иһитим буоллар, бу камера нөҥүө баар дьон тыына биллэр миэхэ. Ким долгуйара, өрүкүйэрэ, сүпсүгүрэ, ааһан иһэн көрөрө. Ону холобура ааһан иһэн көрөр буоллаххына, таах хонурхаан көрөр буоллаххына, ол кэриэтэ кыттыспатаҕыҥ ордук. Алгыстарга, туомнарга, улахан медитацияларга киһи оонньуу көр курдук сыһыаннаһан кэбистэҕинэ оҕустарыан сөп. Тоҕо диэтэххэ элбэх киһи тыына холбоһор, онно арааһы санаан, куһаҕан санааны киллэрэн игиннээн киһи бэйэтигэр куһаҕан оҥостон кэбиһиэн сөп. Ол иһин саха киһитэ интэһэрэнэр, интэн туттунар. Ол иһин бу эйгэҕэ бу туонаҕа ыраас сырдык санаалаах киирэн, биһиги манна эмиэ бэйэбит дьиэбит иһиттэн уоскуйан, сымнаан, холкутан, тыа сиригэр бу Былыттаах нуһараҥ күн эмискэ быһыта биэртэлээн тыалыран ылар һааскы салгыннаах күн. Уоскуйан сымнаан, туох баар барыта холкут ыытан, өтөллөр буоллахха өтөллөөн, тыынар буоллахха тыынаан. Хаха киһитэ арыллар кэмэ кэллэ, аан ийэ дойдуну кытта тэбис-тэҥҥэ хардыылаан хаамсар кэмэ кэллэ, ол иһин туохтан даҕаны иһимиттибэккэ, туохтан даҕаны толлубакка. Дьэ, былыр-былыргаттан төрдүлэ уустаах, кыахтаах, күүстээх. Өбүгэлэрдээх, тумус туттар дьонноох киһи буолаҥҥын, көхсүгүттэн көнтөстөнөҥҥүн, архаскыттан тэһииннэнэҥҥин, айыы-хаан аймаҕа дэтэҥҥин, күн улууһун киһитэ буолаҥҥын, күүскүн-кыаххын билинэҥҥин, аныгы аймалҕаннаах кэм кэлбитигэр 88 араас албаһы туһанан, биир тыынынан холбоһон, бары бииргэ буолан, өрө көтөҕүллэн, тутуспутунан сылдьан, киһи буолар, саха буолан сандаарар, сырдык ыраас, килбиэннээх тыынынан салайтаран. Холбоһон кэҥээн истэхпит буоллун, тыыммыт бархаран истэҕэ буоллун. Ол курдук билигин дьэ бу манна биһи балтараа үс кэриҥэ киһи биир ситимҥэ холбоһон, биир тыыҥҥа киирэн сир ийэни кытта эт атахпытынан илбэһэн, тиҥилэхпитинэн сир ийэттэн таххар сылаас тыын. Манна дьэ сир ийэ алын өттүн анааран көрүҥ. Бу христианство киириэҕиттэн аллара дойдуну алыс арааран туоратан, аҥардас арсан дуолай диэн хараҥа тыыннаан туспа тэйитэн кэбиспиппит. Ситиммитин быспыт, арыый даҕаны силиспитин амньыраппа хатардыбыт. Ол иһин сир ийэ аллара өттүн баһылыга Эрилик Хаан диэн улуутуйар улуу тойон үөһээ дойдуну дьаһайарын-халайарын курдук үөһэттэн ыйаахтаах Үрдүгүттэн тардыылаах аллара дойду иччитэ буолбут Эрилэх Хаан диэн күүстээх-уохтаах силискэ сиик уган, симэһин биэрэн аал луук маһы тыынныыр. Киһини орто дойдуга охтубат оҥоһуулуур, оҥоһуулуур Быстыбат тыынныыр, бигэ тирэхтиир, улуу улахан күүспүтүн умнан кэбиспэккэ, онтон тирэхтэнэн, онтон күүскүтэ аҕылынан, өрө тыынан, саха дьоно сиспитинэн икки аҥы быстан хаалбаппыт курдук гына, үөһээ өттүбүт уонна аллара өттүбүт диэн икки аҥы арахсан хаалбатын курдук гына, сискитин үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Сис быччыҥа күүрэн хаалар, ис быччыҥа хам тутан кэбиһэр. Тымныы дойдулаах буоламмыт, былчыммыт сүрдээх быыркай. Ол аата тымныыга элбэхтик томмох хаппыт буолан, сүрдээх күүрүүлээх, түргэнник Били сылгы быччыҥын курдук түргэнник көһүйэн, күүрэн хаалар былчыҥнаахпыт, үксүбүт сахалар. Соҕуруу дойду дьонун курдук сүүрүҥүй былчыҥнаах буолбатахпыт, ымнаҕас былчыҥнаах буолбатахпыт, оннук киһи дэҥ көстөр. Үксүбүт киэнэ хастаабыт тии курдук харылаах, суллаабыт тии курдук хотолоох диэн үллэ-балла сылдьар быччыҥнаах Төһө даҕаны алыс элбэх буолбатар, былчыҥмыт хам тута сылдьар диэммин этэбин. Онтон ис иҥиирбит буоллаҕына эмиэ биир оннук. Ол иһин аан бастатан туран дьэ үчүгэйдик ымныахтаахпыт, холкутуохтаахпыт. Ис-искиттэн иэйдэххинэ, иэйэхситтээх тыыныҥ эриннэххинэ, айыыһыттаах тыыны чугаһаттаххына, Иэйэхситтээх тыыны киллэрэн, дьахтар аймах иэйэн-куойан сымнаан, арыллан биэрдэҕинэ, эр киһи айыыһыттаах тыын аҕалан, айар-тутар тыын арыллан, өйө-санаата ытыырхайан, кылаана уһуга кылбайан, күүһүрэн-кыаҕыран, айар-тутар кыахтанар, кэлэр-барар, турар-олорор, сымса сыыдам буолан биэрэр. Ол сиэринэн үчүгэйдик холкутаан, сымнаан, тэнийэн, Дьэ, төрөөбүт төрүт дойдубутун кытта буор куппут ситимнэстин. Кииммит түспүт Сахабыт сирин кытта санаабыт-онообут бүүс-бүттүүн холбостун. Билигин дьэ бу халыҥ хаарынан хаттыгас гынан бүрүллэ сытар. Хаарыан үтүө дойдубутун сылаас тыыммытынан угуттаан, охтон бараммат мастанар, уолан бүппэт ууланар, Оҕурууттан архааттан хойгуолаах күрдьэхтээх, тиэртибит тиһиликтээх тыраахтардаах, алдьатар, кээһэтэр санаалаах, алмааһын, тааһын, көмүрүн, көмүһүн, тимирин эрэ булар санаалаах, аҥардастыар байдаан тиийэн кэлбэтин диэн. Сир буолан баран көмүскэллээх буолуохтаах, дойду буолан харысхаллаах буолуохтаах. Ол көмүскэлэ харысхала биһиги сүрүнү хааммыт сылаас тыалыр тыына буолан сир ийэбитин кытта алтыстын, аан ийэ дойдубут иччитэ аан алахчын хотун барахсан Оҕолорум бараххаттар санааларын ууран, мин диэки көрөн, алгыстаах тыыны амалыйан эрэллэр диэн аан алахчын хотун арыллан биэрэн, үтүө сылаас тыыммытын ылыннын диэн, алтан чуораан айахпын амалытан, көмүс чуораан көмөйбүн көбүөхтэтэн, этэн-тыынан эҕэлдьитэн, эйгэҕэ тэнитэн кэбиспитим. Иччилээх тыын буолан, эһи сүрэххитигэр баар сылаас тыыны кытта холбоһон, сирбит-дойдубут иччилэннин, быраҕыллан хаалбыт өтөхтөрбүт, былыргытын сөхсүтэн, аныгылыы тыыннанан, амньыраан, эрбэһин отунан үүнэн, бүрүллэн-сабыллан хаалбакка, уйгу-быйаҥ буолан, Күөх ньаассын отунан бүрүнэн, хаптаҕас угунан, ханыылыы анньынан күөххэ үтүөҕэ сууланан, анаһаас дьэ тыллан, силигилээн таҕыстын, уонна сир-дойду барыта иччилээх буоллун диэн. Дьэ бу олорон санаан кэбиспиппит, халыҥ хаар анныгар хаттыгастанан, анаһаас дьэ халаан уута халыгыраан, сүүрэн таххыыта сир-дойду ахсын тэнийэн, хаарын үтүө тыын буолан, халыҥ мууһу хамсатан, халаан уута буолан халдьыгыраан, хоту диэки айаннаан, Сирбитин-дойдубутун уһугуннаран, ону кытта тэбис-тэҥҥэ бэйэбит куппут-сүрбүт уһуктан, дойдулаах дьон буолан, бу айылаах үтүө-мааны дойдуга олорор дьон сиэринэн дойдубутун, сирбитин-уоппутун бүүс-бүттүүн бэйэбит көрөн-истэн, баһылаан-көһүлээн, көрөн-истэн, дьаһайан, сирин-уотун, баайын-дуолун Үтүөтүн-кэрэтин, өбүгэбит барахсан биһиэхэ анаан хаалларбытын, биһиэхэ диэн эппитин-тыыммытын харахпыт харатын курдук харыстаан, туора киһиэхэ сүргэйтэрбэккэ, атын киһиэхэ арбайдаппакка, дьону көмүскүү харыстыыр уолаттардаах дьонноох буолан, турбут-олорбут, эппит-тыыммыт үтүө-мааны ыччаттардаах, эр дьонноох, дьахталлардаах буолан, бары тэҥинэн тутуһан, иннибит диэки баран иһэрбитигэр үтүө сырдык санаанан туолбут саха дьонун тыына Сахабыт сирин устун тэнийдин диэммин этэн-тыынан кэбиспитим, аҥаран-иҥэрэн кэбиспитим. Һааскы тыалга оҕустаран Сир-дойду устун тарханнын, тайханан тайаатын, үрэхтэринэн үксээтин, сыһыыларынан тэнийдин, алаастарынан тарханнын, улуу мааны өрүстэрбитинэн тэнийдин, ыал-ыал аайы киирдин, Улуу улахан күүс буолан арыллан истин. Дьэ ол ахсын эн, саха киһитэ бараххан, арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах, көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэстээх күөннээх күн киһитэ. Көхсүн кэҥээтин, санааҥ уһаатын, сатабылыҥ арыллан истиҥ, санааҕын уурбутун барыта сатанан истин, Толкуйгун туппутун барыта тупсан истин, кыаххын уурбутун барыта кыаллан истин, ычаҥ кэҥээтин, бу олорор олоххуттан, дьиэҥ иһиттэн, кутуҥ-сүрүҥ улаатан, нэһилиэккэр, улуускар баппат, улуу улахан куттанан үрдэнэн, тэнийэн, тархаан, Саха эрин бүүс-бүттүннүү саха дьонун кута-сүрэ тэнийэ сүүрдүн. Эн олорон эрэн сахалыы санаан кэбиспитиҥ, ол санаа саха тыла буолан ыал-ыал аайы оһуор-дьархаа буолан оонньоотун, дьиримнээтин, олоҕу түстээтин, олоҥхону түстээтин. Үтүөнү кэрэн аҕаллын. Дьэ һуу, дьанарга яайды тыына эмиэ. Өрөһөнү баттыыр тыын бар. Билигин хайдары бурду өрөһөнү баттыыр улаатар үөһээ биһитин таһаарбат тыын бар. Ол тыыммытын өрө көтөҕөн биэриэххэйин, тыынан биэриэххэйин, кэҥээн биэриэххэйин. Кэтэһэр манаһар Наар ким эрэ ыйыытын-кэрдиитин били оҕордахтан учуутал сыанатын, сыанабылын, учуутал ыйыытын-кэрдиитин кэтэһэ үөрэнэн хаалбыт, оҥоох-чоҥоох көрбүт оҕо бараххан улаатан, ситэн-хотон, дьэ билигин бэйэҕэ дьиэҕитигэр уоккуту олорор дьэ иһиэринэн холкуту кэҥээн, тыыллаҥнаан, аттыгар олорор киһиттэн симиттибэккэ Ким эрэ истиэҕэ диэн кыбыстыбакка, үчүгэйдик тыыллаҥнаан, эккин-сииҥҥин тэнитэн, холкутаан, дуоһуйан астынан биэрдэҕим буолла. Тыын диэн, эн тыыммыт тыынын тарханнын, дьиэн иһиттэн Быыһынан-хайаҕаһынан таххан, тыалга оҕустаран, сири-сибиири тэнийэ сүүрдүн. Оо, үлүскэннээх үтүө тыын буоллун. Кэрэни, кэскили кэҥэтэр кэрэ-мааны тыын буоллун. Иҥнэн-толлон турбат итии сылаас тыыны уһугуннардын. Оло бэйэм бэйэҕэр буол. Тахсаннылар, онно кыһаллымаҥ. Онно кыһаллымаҥ. Үчүгэйдик дьэ билигин алгыы баран иһэбит. Ыксаамаҥ, тиэтэйимэҥ. Аныгы дьон Дьэ билигин ыча кэҥэтиитэ диэн буолар. Саха сириттэн билигин дьэ тэнийэн ир-ийэ бүүс-бүттүүн бука барыта Билин айылҕа ыгар, айылҕа ыгар бу. Тас эйгэҕэ буолар араас быһыы-майгы киһини эмиэ ыгар, ыгылытар, ыксатар. Ол оннук гынан ыган Онтон дьэ уоскуйар киһи. Аан бастаан дэлби ыгыллар, кыыһырар, кыйаханар, игинниир, онтон уоскуйар, тэнийэр. Билигин буолла Ол иһин үчүгэйдик холкутааҥ, уоскуйуҥ, тэнийиҥ. Билим буоларын эрэн дьэ үчүгэйдик ыгыллыбыккыт тахсыахтаах. Ол аата дьэ билигин хаҥа эйгэҕэ таххарга киһи бэйэтэ сылдьа үөрэммит эйгэтигэр иһин хайдах да туруктаах буоллар сылдьар. Онтон хаҥа эйгэҕэ таххарга киһи иһигэр баар ыгыллыытын арый даҕаны таһааран ыытан биэриэхтээх. Онно дьэ ити сискит ыалдьара, көхсүгү күүрэн хаалара, илии бурдук токуруйан хаалыыта, киһи илиитэ бу ил иитэ диэн. Эн бу ииҥ ычаҥ төһө улаханын илиигиттэн көстөр. Маны дьэ манан бу тоҥолохторун Сөп. Ол иһин буоллаҕына итини барытын үчүгэйдик өйдөөн көрөн билиэн хараххытын эмиэ иһимиҥ. Уонна күүстээх, бөҕө санаалаах турукка киириҥ. Барыны кыайар-хотор, мэһэй-моһол кэлэн иннигэр туран кэбистэҕинэ, ардыгар кыыһыран уордайан дуу, эбэтэр холку киэҥ туруккар хаалан дуу, хайда эрэ гынан син биир иннин диэки баран иһэргэр охтон түспэт оҥоһуулаах, самнан хаалбат саргылаах, күүстээх кыахтаах, бэйэлээ бэйэн туруккар сылдьарын курдук гына үтүө-мааны турукта киллэр. Ол аата эрдээх буол, эрэллээх буол. Сискин көннөрөн көнөтүк олор. Чөлө тыынан биэр. Төбөҥ оройунан бу да тыынан тыынылаан билигин. Ол тыынарыҥ бу төбөн оройунан киирэр курдук санаа. Уонна һуу диэн тыынан таһаардаххына атаҕын төбөтүнэн сиргэ барар курдук оҥорон көр. Чөдөй дьэ тыынан биэр онно. Уһуннук тыын. Ордук. Оо. Ити олорон эрэҥҥин бэйэҕин олус үчүгэйдик күүстээхтик, кыахтаахтык санан. Дьэ буоларын эрэн тус бэйэҕэр эрэн, тус бэйэҕэр. Тус бэйэҕэр эрэнэргэр, үрдүгэр арылымаан халлааныҥ, улуу таҥараҥ, былыр саха таҥаран халлааны таҥара диэн ааттыыр. Ону кытта үчүгэйдик холбоһон үчүгэй эрэллээх турукка киир. Дьэ бу туруктан ыытыахтаахпыт биһиги өссө биирдэ тэнитэн эрэллээх турукпутуттан кэтэһэр-манаһар эрэ буолбатах айар-тутар айыы киһитэ буолаҥҥын олоххун барытын бэйэн айаҕын тутаҕын Ханнык эрэ тойон-хотун буолбатах, ханнык эрэ ыйааччы-кэрдээччи буолбатах, бука барытын бэйэн айан-тутан туох баар эппиэтинэһи барытын бэйэҕэр ылаҥҥын, кыайыам-хотуом диэҥҥин, санааҕын барытын түмэҥҥин Уол оҕо эр киһи, кыыс дьахтар бука бары айар-тутар аналлаахпыт. Иннибит диэки баран иһэр күүстээхпит, кыахтаахпыт, онно көмөлөһөр айылҕалаахпыт. Дьэ ол иһин билигин алгыстаах тыын кэлэн, чороон курдук эйигин тобус толору толорон, тыын уган, иннин диэки бараргар сир ийэҕин, аан ийэ дойдугун бүүс-бүтүннүү алгыстаах тыынынан толороргор күүс-күдэх буоллун диэммин, дьэ бу көрдөһөн-ааттаһан, эйгэни арыйан, киллэрэн, кутан, аллараттан өрө көтөҕөн биэрэр күүстэрин арылларыҥ туһугар, арыллан ылынарыҥ туһугар этэн тыынан эрдэҕим. Үчүгэй, дьэ үчүгэй, астыныы дуоһуйуу кэллин, үөрүү-көтүү үксээтин. Сырдык ыраас, үтүө тыын дэлэйдин. Көхсүҥ өссө кэҥээтин, ханна эрэ былыыр-былыр кыһыйан-абаран, өбүгэм барахсан кыһыйан-абаран, ытаан-хоҥоон сылдьыбыт кэмнэригэр күүрэн хаалбыт иҥиириҥ сымнаан биэрдин, тэнийэн биэрдин. Ол ахсын дьэ уҥуоҕуҥ-иҥиэҕиҥ барыта бөҕөргөөн, күүһүрэн-кыаҕыран Күн курдук ыдьаайан, сырдаан, тэнийэн кэл. Дьэ уонна эн түөскүттэн таххар күн тыына сир ийэни бүтүннүү толордун. Ханнык да бэйэлээх хара тыын кэллэҕинэ, ханнан хаалбат хаарыан үтүө тыыннаатын, сырдык ыраас санаалаатын, күүстээх күөннээтин, охтубат оҥоһуулаатын, самныбат саргылаатын. Ол ахсын дьэ күүһүн кыаҕын эбиллэн истин, айар-тутар абылаҥын, тарбаҕын талаана, өйүҥ-санааҥ сытыыта, бука барыта дьэ олоҕун оҥкулун охсуугар тимир эллиир курдук, маһы кыһар курдук, чочуйар курдук, туоһу тигэр курдук, Уус-иис хараҕынан көрөн кыраҕытык, түмэ тутан тардар курдук, олоҕун суолун бүүс-бүтүннүүтүк көнөтүк көрөн, дьэ, бука барытын бэйэн кырыйан, быһан-отон, ууран, таҥан, тигэн, Бука барытын күүһүрдэн, кыаҕырдан, санаан, санаан хоту дьэ ууран тутан, айан тутан, тутан-хабан, кыайан-хотон ис. Һуу, харга алалыннын, соргу дугуйдун, күүс-кыах кэллин. Аҥардас санаа эрэ көтөҕүллүүтэ буолбакка, сүр көтөҕүлүннүн, сүргэ эрэ көтөҕүллүүтэ буолбакка, кутуҥ эрэ көтөҕүлүннүн, этиҥ-сииниҥ тэнийдин уонна эккэр-ииҥҥэр баар дьэ саамай түҥ былыргы өбүгэҥ бараххан улуу улахан тыына уһуктан кэллин. Күүһэ-кыаҕа тиллэн кэллин. Ханна эрэ дьэ хаттыгастаргар искэр, ханна эрэ хабаҕыҥ анныгар, бүөрүҥ кэннигэр, ханна эрэ тыҥаан хаалбыт иҥиирин силгэҥ быыһыгар Улуу улахан түүр омуктан төрүттээх, тоҥус омуктан тардыылаах, нууччаттан сыдьааннаах, эҥин элбэх араас омуктан тардыылаах, саха диэн ааттаах, улуу күүстээх сыдьааннаах омук. Оо, эҥин элбэх омук хаанын илдьэ сылдьар да буоллаххына, ол хаана барыта өбүгэлэргин кытта ситимнээн, охтубат оҥоһуулаан, самныбат саргылаан, Иннин диэки халайан, сырдыкка ырааска тарда турдун. Бука барыта үтүөҕэ буоллун, сырдыкка буоллун. Кэрэҕэ буоллун. Сүдэ тыынан биэрин, уонна тыыллаҥнаан биэрин. Куттал таххан бардын, хас эмэ үйэ тухары саха киһитэ барахсан куттанан саллан, толлон сылдьыбыта. Ханна эрэ киһиҥҥэ эмиэ хаалан хаалбыта, баар буоллаҕына таххан бардын, суох буоллаҕына олус үчүгэй. Өссө кэҥээн-хаҥаан, сайдан, үүнэн иһэрин туһугар. Оо, тыынан биэрэ сүрдик, оо. Оо. Тыын, тыын, тыын олох, бэйэлээ бэйэн дойдугар, эккэр-һииҥҥэр төннөн кэлэҥҥин. Дьэ уонна ыарыыны ааҕа сылдьыма, мантыам ыалдьар эбит, онтуом ыалдьар эбит, ону көннөрүөхпүн наада эбит, ону гыныахпын наада эбит диэн. Онно иҥнээн хаалыма. Эдэр буол, эмэн буол, астаах буол, кырдьаҕас буол, туран-олорон, кэлэн-баран, күүрэн хаалан баран, онон тохтоон хаалбакка, иннин диэки баран иһэргэр, баран иһэргэр, күүстээх, кыахтаах буоларгар, бүгүн аан ийэ дойду дьонун кытта алтыһан, биир тыыҥҥа киирэн, тыын атастаһыыта диэн буолбутугар, Аан ийэ дойду араас муннуктарыгар олорон эрэн дьон-сэргэ толкуйдаабытыгар, санаабытыгар кыттыһан ычаҥ кэҥээтин, күүһүн-кыаҕын эбилиннин. Дьэ этэҥҥэ буолуҥ, үүнэн-хайдан иһиҥ. Дьэ, манан биһи түмүктүүбүт. Барыгытыгар махтал.